Sanibonani and welcome to Wisdom X Maziwe. Imina ngiyingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing wisdom, healing and sharing light for the world to become better. On this video, I want to speak to everyone that is gifted and, to be specific, those who are chosen and everyone else. I want to speak to you. You must know Jesus. And mangithi kumele umazi uJesus, kumele umazi because of God made him human. Made him human so that he becomes an example to us, people who are gifted and people who are chosen. When we read his teachings, when we read his teachings, our journeys become easy and simple. Why ngisho kanjalo? Ngikhuluma njengomuntu ohlengiwe. UJesus wayehlengiwe, bakwethu. Jesus will heal people, would pray for people. Jesus, through the book of God, Jesus was able to identify i-betrayer yakhe. Jesus was even able to predict his death on the cross. And imagine, it's not like uNkulunkulu wamtshela ukuthi uzofa kanje, uzofa kanje. Just like you and me, we don't know how we are going to die. But mase sifike lesikhathi uNkulunkulu athumelana nemilayezo kuwe, akubonise ukuthi uzondlula la, uphinde undlule laphaya, uphinde undlule laphaya, uphinde undlule laphaya. I'm going to make an example about something that happened to me. I had a dream, but that dream was last year. But whatever that I dreamt of last year, it was literally whatever that you are shown in the spirit, it prepares you physically. So what had happened is that I dreamt kufika ishwing, like kufika this tornado, like, but akusi tornado necessarily, amanzi nje, but afika, ah, boop, boop, boop. But mawufika lamanzi, it's like nami ngavele ngagibela on that wave, ngahamba na. But when I look around, everyone else was screaming, "Woo, woo, woo." I remember I told my colleagues in the morning ukuthi, "Hayi, guys, aze ngiphuphe into ethusayo, iphupho lakhona liyangistress." But the question is, ngihambile naleso sishingishwa, ngaphelelaphi? Ngaphelela endaweni that was so peaceful, kuthuleke kuthe cwaka. But that place, it wasn't dark, but it looked like ngivalelekile la ngikhona. Kanti guess what? That was a message from God. So imagine if uJesus naye would be able to see and predict, and uvuke vele uthukile, usho ukuthi, "Hu, yini le ngiyibonayo? Yini le ngiyibonayo?" Bese in your physical, that thing starts to manifest. UNkulunkulu hides you. Mangithi I'm on hiding, ngihlela, ngibonakala ukuthi ngikuphi, ngenzani, ini. People can't see me, people don't know, I don't even communicate with people. That already I was told ukuthi kuzoyenzakala. So masiyenzakala lento, yimi ekumele ngithi ngibe ne-peace. Even the people that will be around, yimi ekumele ngibehlise umoya, just like Jesus was able ukutshela ama-disciples wakhe ukuthi, "Ehlisani umoya, ehlisani umoya, kuyalunga, kuyalunga, kuyalunga." So wena o-gifted, wena o-chosen, when you read istory sakhe uJesus, you are able to be calm because of there were moments where Jesus cried. There were moments where Jesus was confused also, like, "God, kanti kwenzakalani?" Just like when I reflect to myself, there were days where I'd pray with a broken heart. There were days where my prayer would last for 2 minutes because I was so hurt and I was just like, Oh." I said what I wanted to say. But God was just with me throughout. And most of the time when things went wrong, I would always start with self. Ukuthi, did I do wrong? If I have done wrong, if I've messed up people, I'm sorry. Cause ziningi izinto engidlule kuzo. Ngasho ukuthi as if yimi engi-wrong, Nkosi, ngiyacela ngithethelele, ngiyaxolisa. Nabo ngiyacela labo engibamoshile bengixolela. So all I'm trying to show you here is that when you abide in him, can I take you to this verse? There's a verse kwa John 14 verse, ngizofunda verse 5 no verse 6. Thomas said to him, "Lord, we do not know where you are going, and how can we know the way?" Asiyazi indlela, asazi uyaphi, asiyazi futhi indlela. UJesus makaphendula wathini? Jesus said to him, "I am the way, the truth and the life." So wena masoyibheka lento physical, uthi uyiqiniso uye uthini? Maybe nawe lapho usayibuza ukuthi makuthiwa uJesus is the way, the truth, the life, kuthiwa bheka imilayezo yakhe, bheka iy'mfundiso zakhe, yini le bekayi-preach, yini le bekayifundisa, bese uyayi-practice, bese uyaqala uyayi-practice, bese uyaqala uvula inhliziyo, uyakholwa, uyathandaza, uzowabona amandla kaNkulunkulu. "No one comes to the Father except through me." Simple. Akekho umuntu oyofikelela kuNkulunkulu aziyela nje, athi uzoziyela. You must come through Jesus Christ. And ngifuna ukuqedelela, ngiyivale le video, ngisho ukuthi you follow imfundiso zakhe uJesus, Matthew chapter 5, Matthew chapter 6, Matthew chapter 7, because of kahle kahle uJesus was adding on what other prophets have taught. Ama-commandments kaMoses, he mentions them. He speaks about Isaiah, he speaks about these other prophets, ukuthi whatever bayiprophesayile ngaye, it is true. So when what do you do? You abide in Jesus. What does it mean to abide in him? Stay in the light, hlala ekukhanyeni kwenkosi, khuleka, and ungakhuleki kuphela, vula inhliziyo yakho mawukhuleka, uvume ngenhliziyo yakho noma uvuma nangomlomo ukuthi uJesu uyinkosi kanti futhi ungumsindisi. Ukufasta kwakho, ukukhuleka kwakho, ukufasta kwakho, that connects you to uMvelinqangi, uye uNkulunkulu uqobo lwakhe, ngoba iy'mfundiso zakhe uJesus yizona ezikwenza ukuthi ukwazi. Jesus talks about sin. Sin leads to death. And uma uthi uyayicabanga vele, sin meaning you busy dating, busy nje, busy sleeping around, sleeping around, sleeping around, having different multiple concurrent partners, awuzazi ukuthi uyaphi ngempilo, usebumnyameni, ubusy, you're obsessed with that woman, ubusy, you're obsessed with that guy. Kanti bowungaziphi isikhathi sokuthi awuke ngizile kancane, ake ngizile kancane, ake ngizile kancane, ngibhekane nempilo. Nina eningakwazi ukuzibamba, uNkulunkulu angithi uthi shadani, shada mangabe uyabona ukuthi lo wena uyadinga ukuba nomuntu wesifazane or uyadinga nokuthi ube nomuntu, shada, shada, khuleka, ucela ukuthi uNkulunkulu, ucela ukuthi ungiphe umshado, uNkulunkulu akuphe umshado. But when you start practicing the Bible well, more chosen, uzolipractice ngenkani noma ungalifundi, uNkulunkulu izinto azokwenzisa yona. Uthola ukuthi ubabheka abantwana aba-gifted naba-chosen, uthola ukuthi abalasti kuma-relationship, they go through a lot of ups and downs. Angithi awulaleli, awufuni ukuba obedient, so uNkulunkulu uyakufosta because of ukuphethe ngaso sonke isikhathi. So asingayi ngamasonto. Emasontweni they be like, "Jesus, Jesus, Jesus." Let's know Jesus, let's know his teachings and practice his teachings so that we can transform, so that sizokwazi ukuconnecta noMvelinqangi, ingabi yithi sodwa sithi masikhuleka siyambulelwa. We don't necessarily have to sleep for ukuthi uNkulunkulu asibonise ikusasa. Uthi uma uguqile, ukukhulekile, uzibone uconnecta namazulu, ujula, uba ngathi ungena phansi kwamanzi, hey, ubone izinto ezinzulu, ubone izinto ezinzulu. You are going to reach that level if you abide in Jesus, if you abide in Jesus, because ukukhanya nobumnyama akuhlangani. Ngoba ukukhanya defeats ubumnyama. So suka ebumnyameni, suka ebumnyameni, because of when people talk about spiritual things, kuba ngathi bayasangana, kuba ngathi bayahlanya. Thomas thought bekuyinto e-physical ukuthi ayisihamba nayo, uJesus uzosibonisa siyongena. Cha, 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 ngokukamoya, and you are able to experience heaven while you are still on earth. Njengoba ngithi Jesus brings heaven on earth, because of when you abide in his teachings, uhlale emfundisweni zakhe, zonke izinto bekazi-preach uyi-practice, uyabona ukuthi ayibo, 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 ngiyabonga uNkulunkulu, ayibo, ngiyabonga. Iy'ngelosi ziyakufikela, imilayozo e-clear, e-crystal clear iyakufikela. Amen, hallelujah. I love you so much, guys. To the chosen, to the gifted, Jesus kumele simazi, hayi ukuthi sazi legama, asazi iy'mfundiso zakhe, asazi iy'mfundiso zakhe, so that we can experience God's power. Amen, hallelujah. So that all of us can testify and say, "Hayi, nami ngiyambona uNkulunkulu unamandla, uNkulunkulu uyazenza izinto, uNkulunkulu," ngoba usumbonile. Hhayi ukuthi ucabanga ukuthi kumele ufe kuqala ukuze ubone izulu lakhe uNkulunkulu. Cha, uyakwazi ukulibona uphila, so physical usasekhona la emhlabeni. So awungakhohlisi ukuthi no, you'll first have to die, then you're gonna see uNkulunkulu, the heavens. Cha, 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 cha. Through prayer, through ukuzila, through abiding in Jesus, you see miracles, uyayibona imisebenzi yakhe. Amen, hallelujah. I love you so much, guys. Akube nobumbano, nozwano, nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. Mwah.